Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Baadak elle anin naanih rik elle nan kacisah tan tuuba koy nagasini daakumeto film Sinayt leennu fiiruk mas casal tabinu. Caalam daabu gittah tanim kiit way irdikonku hoora suluukaat ugu kafah sugtih tana candeyi isi ayyunt kawma daga daga sugtih tani cande tan kalim kinni galli maruxintah tanim. Daaguka adda fakotuy arsih daagu. Caafiyat Malaaq Maxammad Warsama Diiriye isi taamah madabala Jarman dawlatih fakaani rasulu yanih yan awlaytu kinni edde yongoruweh yanim. Tama angaarawata Madam Nuura Cabdi kinnitonah edde tenggeleh tanimi caalam waadulu fantaaraw ummakku kinni tuh madabih sacal kinni sakah tanih tanimi angaarawala namma baaru fanata yanih yan callaki ittalluk abite kinni edde yaabeenih yaninimi fulaha caafiyata waggahaytah tanim kinni namma baaru fanih calli micekkel yanih yanimi tenggerweh tanna sacultih kaadu tuh tuuruffa kinni itteh tanimi tuhummay kaadu fulaha caafiyata waadul walalakaye namma baaru fanata dumak yanih yan calla kaadu nagaya macar baasisanah yaninim kinni. Urih rasi daagu waggahaytah tanim kinnih caafiyata wazaarata COVID-19 dalka waggahaytah tanimili rasi ayyuntato daaguku tafacuku lisaku amugaxsa kinni daayusah tanim. Tasaaki haysroyu September alsaka 4 amma itteh tanih 363 yakkeh yan mara kinni tama dalka akaka wakteenih yaninimi tokkel kaadu dalka edde geenih yan mari imma yanay tuhummay rasul kaadu tama dalka tasaaki hayruhu rabtem amma tanaye dagarat kaadu dalkaluk sugeh yan maraka tasaaki hayruhu urtem amma tana dalka ta wayaddah elle gaxtah tanimi elle boola taka boolatah tanimili caafiyata wazaarata kaadu rasi ayyuntaka saakuk aftabi waadulu araxata yiheenih yanin maluuliyi sanata maski heeniki tonnaha baddo iitak beeniki gaboobi kacliseeniki tuh inkihi abaanam faddintam kinni essirtah tanimi tuhuku kaadu fulaha burala barkaddih yan mara tonnaha caafiyata boola alleh yan mara bural elleheenih yaniniki tuhu kaadu nagaya abaanam kinni faddintah tanim. Taway dalka umbullu teemiyi takke rasi waadulu 20ke baxaray 156 yakkeh yan mara kinni dalka edde tonnaha akaka wakteenih yaninimi tuh gurantuk fokkaacuh waadu kinnih tanimili 2380 yakkeh yan mara kinni tonnaha dalka dagarat akaka geenih yaninimi 2328 yakkeh yan mari tama dalkaha urihiy 20 yakkeh yan mara kinni tahan fanaha rasulu COVID-19 dalkaha rabteh tanim. Tonnammay kaadu rasi ayyuntaka waagisanah yaninim yeelleeniki saakuku araxat keenih heenih yanini nimroyu 10ke 18 haystanam kinni caafiyat wazaarata rasi ayyuntal essirtah tanim. Cali Sabix mandar fanne kinni gerennumuy Cali Sabixil tawaya iskool culimihi wakti elle dayyuwah yan araxala Cali Sabixi daktarih sacala edde inni iyyah yani kaadu tokkeli nadaafatah waadulu cir kinni to iskool addal heenih yaninim. Doktor Axmad Absiyi Warsamal amugaaciseenih yanini daktarih afaka kaadu tokkeli cimbuhu iskooluy tonnaha koleji Cali Sabixil inki geytimihah yanili tokkeli nadaafata waaduy tonnaha kaclisi waaduy buufisiya kinni edde abeelih yaninimi tasaakima maaxa kinni tamaha kaadu Casajoog mandarala gerseenih yaninimi tuhul kaadu Cali Sabixi prefe Musa Adanna miggani kaadu isi ile caraka tamahal kaadu inkih edde anggaluku iskool addaha nadaafata kaadu faddintah tanim arxukuy taysih tanim kinnuku kinni tamakel abeenih yaninimi sinni ile caraka tamahal kaadu yabba iyyeh yan mari kaadu tamaha inkihi tubbarituhu wakasiisakay urri caafiyat waggahaytah tanimi urruku barito tamacuhu tamaha araxata hayni kinni iyyeenih yaninimi yakattuh kaadu iskoolata saculti daktaraka yemeteh yan maraya tamakkeli buufisiyay tuh abbaheh yanih inkihi kulsale gadda kinni tokkeli gaxseedih yaninima. Tuh gamadal urih Qali Sabix waqtah yanna daagu kinnih Qali Sabixili tamahak gamadalana daafatta elli abbaheenih yaninna ikkelih saqulti kinni yabteh tanimah. Tagorri mandara fani kinni gerennomu yaqaddo furdala daawuk qimbolsiinikah arxuk sugninnah daffeena kinni araxateenih yaninimmi tuh rakakayte waadulu leexaagida gabat leh yanna madab kinni buquure wazaaratakayi tonnah préfecture afak edde yangeleenih rakakay miglisih afak kaadu kinni edde yangeleenih yaninimah. Tamakkeli leh xaagida waggahaytah tanim kinnih rakakayala tawaya rasi ayyuntah leh waggahaytah tanimi tuhul arxateheenih yaninna mala waksiisakay inki waya bakarroytala satuh gersaanah yaninna gixilo kinni. Baarok timeeteenih tawacdi wamara ani wa afak timeeteenih awa isinih abunayhin adagakana kaaduna raacih amma raltabe sanan kaadu isin raactahay wisharanay direction de l'eau amma tehtaniya kadda yan kadda gaxsahay hinna raacih ammaran kaaduna kusalihan kadda gaxsahay wisharanay sinikin wobbehay wobbehin kaadu raacisa raacisin kaadu tebisin karahe. Asa kuna nummate ditini tan gibdaabina gibdaabektini lettiya. Ni baadolu le cidaddok boolatti. Iggiimaatek fincitta. Ahim elle daxrisaana. Ale milaagim elle kaltaananna. Elle daxrisaana tenin gurrah kada dakaakan sini baati toobukuy. Keenik bartennu. Innu isin asaako beriteenih tenin berittu. Nummataka manurrekibo edde adawah tenim sabbatahay. Woysara dakaakan sini amcayi. Tuhuk gamadal yabteh tanimi tagorri préfet-ki xiggila saqalah inniyah yana Xabiib Jilaani ikkinnih Usugema binu Cafarfat. Koositaanangidaha durat kaddankah waxalti. Tuwacdina cusbannal kit xaana malsin. Tuhu le wazaarata direction de l'eau ereggahaanahay gestion de comité le sinnim sinni gabat le gérer le abtaaninna. Tuwacdina gestion ya wacdina maggom edde xutta wa usunu taamme labbehen baro le grand ouvrage adduction d'eau e labbehin hitaati. Dagaanan faddiinta. Elle kaadu ken dagaa wacdina taamaka kaaduna elle daxrisaanan faddiintanatan. Le potable ya cubelle tuwacdina le gibdimi doolat deflihkah bakarroyta ellekah xarbikah abtamay tama lettiya. Le ane waytaki manomatan. Tuwacdina le ket cidaadisaanan faddiinta, ket dagu yaadhigeenin faddiinta, daxrisu yaadhigeenin faddiinta, tuhinkih asaakuna dakaakan siinta beeronu, isini kaaduna maxay comité de gestion bisok kaadu kah timeeteenin kaadu tahim. Ayti sinik xaana isin kaaduna sinni daqorti fanluk giddaanangidahay, wisa atteelesin tamacinah gaddigiyasin. Cundaanayti dadalih madabitte fanata handball waadul akkuk sugteh tana xarsak ella xabut kinni makteenih yaninimah. Tama xarsaya maggo dukkunwa edde engelle hayteh tanih tu gaxteki ella xabuhu mansayal kaadu sidoxayto xaafatke malxinayto xaafat kinni itat bootteh tanimah. Tamakkeli dukkun maggo araka edde angaluku yekkeh yana digiirili ella xabuh kaadu iisa malxinayto xaafatihi cundaanayta kinni tokkel kaadu orbisseh tanimi yabeenih yanin digiirili tuhuku gamadala galtuhu kaacuntayi tuhu keenih arguko kinni inki way tama digirke xarsak ella xabuhu mansaya araxat elleheenih yanin araxala tamakkel kaadu carmiceh tana kassowna kinni araxateheenih yaninimi tuhu cundaanayta dadalihi madabitteyi rasulu geytintah tanih saqulti fooxatkak anukko kinni. Tamakkel kaadu caadat digira kinni dhayoseenih yaninimi tuhu kassownaya tama xarsah taagaha araxata hayyeheenih yanini kinni. 6 taday. Kaadu away CDC, entre CDC turnax sukte. Macanah te ke asa ka keli CAR 7 ke CAR 3 digrax sukte. CAR 7 CDC teyse, digir macanah yeki urur kaadu macanah digre. Kaadu insha Allah a digri, nunu kaadu formation elabnanala. Urur kaadu, on va essayer de continuer, digir kaadu fuy anal maxabnay, kaadu keenu lugtaamitnam abennu, kaadu inkihi kadda gadda kaagaxisnama, secrétaire d'État à la jeunesse sport, kaadu Xaaji Xasan Maxamed Kaamili, kaadu asku initié abe, kaadu usuk financé abe, urur kaadu macanah teke, équipement teke, digir le teke, kul macanah le teke, kadda gadda. Nasi daaw kella xabutu makitini caalam daaguffana kinni tabennumu yutuhu fiirukku kaadu tengeli Europa waktah yanna daagu kinni COVID-19 heedalkaka geddaha tanimihi tamakkeli maggu baaruraka maddur kinnituhu edde buutte tanimi Jarmanna isi lecaraka juin alsaha kah kinni toomala dayuseh tanima Faransawi kaadu kimaalih ayrutuh elle dayuseh tan arxala 100 milyaarihi euro kinni maddur dadalah araxatte heenihi yeninimi yutu ommalaha tugaxteki maggo mansayoyi kinni toomali elle kurrumelemi yutukkeli sharikatitte yutunnaha taamumi fayya eddehaanaha yeninimi yutunnaha wahana gamsaye maggo waadu kinni tama maalu elle ehe loonumma, Jarman isi lecaraka juin alsah kah kinni toomala dayuseh tanimi yutunnaha sharikatitteki TVA waadu larxat ken hay heenihin cashuri addahaanaha yeninimma kinni tokkel araxat heenihe yeninimi Jarman isi lecaraka 130 milyaar kinni tokkel kaadu araxat hayteh tanimituh inkihi maddur kaadu boolaka elle korstoonuh araxat heenih yenin maluuli kinnihi tengele Europaka 20 ke malxina baaruyu tooficmata inni ittaha tani kaadu ella xabuhu tamahal itta wakeneni ke kinni ittingey araxat heenih yeninimi malxina booluyi 50 milyoonuhu milyaarihi euro ma yaafeh yanna ammalu kinni tamakkele inkiway araxat heedihi yeninimi tuh inkihi COVID-19 heedalkaka maddur keenike elle dagimeh yanna arxala to maddur cusbaddah yeyfukkunoonuhu kinni. Erde Kongo waktah yanna daagu kinni elle tabennumuyi tawaya galli maro wayyalisayi tokkele sukteh tana candeyi rasi ayyuntih manubohi tuxlusak sukku hayteh tani candet angali waytaamih kinni tokkel kukta akah hayteh tanima galli maruhu irgaya 20 sanata Erde Kongo baarulu taamitak sukteh tani tokkel kaadu usunu yubleenih yeninimi gabcasa kinni mano tokkeli bohoytu akaka xulsaanah akaka xeyat xulsaanah sugeenih yeninima tama candeytuh geraka agat candeyi rasisaya daxris waytah taniti tama cande kaadu angali waytame kinni sinni lecaraka tokkeli ette yaabeenih yeninima. Tonnah kaadu Erde Kongo rasulu taylabeenaha inni iyyah yana amidigiyi nammal fiike tabanke baxaaraha galliki kaadu saya waadulu yeregeenih yenini galto kaha abba heenih yeninili toonum kaadu maggo caraka cidin meesisso kinni tama cande kaal abteh tanimi yutuhukko geraka Erde Kongo rasulu maggo soolo kinni tama numih taagaha tekkeh tanimi inkiway tama cande kaadu cande tangalih tanimili galli marussaduh kinni tanima. Abri daawuk massosnim amagidit niktaadi hada caluk nankaxisinimi kul sali igaddagiyayi mici barayi. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.